Kardom don marli atum, lasi pini le thos tame ilitum politics alam si asapso chethan pon chompo, athe bi apot ma abang te non hejong ilitum thek pon longlo tarik 3 arni, Bihar along haladak inghoi isi akhali dokok pen ajok haladak puthot election do ponlo lapen angthek paklang pon tanglo. Si halabangso angthek keklang along Prashant Kishor alangli ke Jan Swaraj Party pen si alangli si hai pondetlo. Labangso pen ajok ilitum thek pon longlo ladak isi political changes mate itum ladak prekjek ason thek pon long politics along hedi. Kopi apot ma pulo tangte ilitum kadokave sitame chini Prashant Kishor alangli ke penang an kachepaduk abangphu alangli ke. Kedamtang langdamlo pulo tangte. Lasi non labangso election along kachebai sitame ma pen ma pulote ruling party penlo, Bharatiya Janata Party pensi chebailo. Lapen ke alangli 19,000, 19,000 a-vote pensi alangli chepai pondetlo. Jo. Lasi alangli kopi apotsi ladak ilitum historic pulo ma pulo tangte, alangli ke langdamlo pulote chepadukpik hangyang, kedamtang ke alangli ke Janata Dal atum alongsi chelangdunlo. Hadaksi alangli un an chepadukdunlo. Alangli amat ke election along thurdunde tema, chepate-unde tema. Sitame alangli akerap thepik, alangli a-role thepik hangyang pusi pu. Alangli election kepahaidun along. Alangli le ave pulo tangte election sitame haihe lapu-an alam do. Athe bi apot pulote alangliphan rat atum aning kechethe thepik hangyang. Rat atum aning kechethe abang dopik hangyang lapen alangli keklem kedam mesen pusi pu. Lapen alangli hala Janata Dal along dodun tik sitame penang an chepadukdunlo, election sitame pahaidunlo pusi pu. Sitame alangtum aning kachetonte kedo pen ajok party alanglitum pine kemang kacheprekjam pen ajok aphi abang ke alangli chekakdun daklo. Aphi alangli methang a-party chepangnilo lake 2022 aningkan, kopilo ma pulote Jan Swaraj Party. Si alanglitum party chesengdet pen aphi kopisi anang mano ma pulote alanglitum election chepatedun pangchenglo. Lake komantu aningkan ma pulote, 2025 aningkan alanglitum election contest dunlo. Lasi Bihar along ilitum langdamlo pulote 243 a-seat do. Si 243, 243 a-seat do. 243 angbong pen alanglitum sitame labangso Jan Swaraj Party pen sitame 238 an abang ke alanglitum sitame chepatedunlo. La-an a-seat aphan. Si alanglitum la-an chepatedundet pen aphi sitame isinat sitame haidunde, elongnat ta haidunde. Alanglitum la seat 38 an alangtum chepatedunlo, elongnat sitame haidundedetlo. Lapen ajok aphi abang ke alangli isi therak meme ason sitame dolo. Athe pi apot ma pulo tangte alangli Bihar along ke inutlo alangli sitame ka-famous nei. Che anong chethang klong abangphu lapen aman apeng kedo abangphu. Lasi alangli labangso kerem pen alangli charli ponlo pusi pu. Alangli remdet sitame alangli kithilot kalilang pusi puthot chepatedun thuji pusi alangli pulo. Lasi alanglitum aningkan abang ke chonghong jokplotlo, athe pi apot ma pulo tangte non abang ke alangtum chepatedun thulokloklo, inghoi isi kavedet pen ajok. Lasi halabangso remdet pen aphi sitame alangli dojoije si, sangse si, rong arlo arlo alangli dampo, saki jun along punon, mane konane kulatso along punon, alangli lahai alam chethanpo, rat atum pen akesung alam chethanpo, chingki chethanpo, alanglitum pen chepachini chethekpo. Lapusonsi alangli klembomlo pusi pu la-an arni sitame. Lasi athe kecholong abang ke komantulo ma pulote lake parnisi tarik 3 arni abang ke alangli athe cholong. Athe pi apot ma pulo tangte Bankipur Legislative Assembly labangso anghoi. Haladak ke langdamlo pulo tangte ningkan 30 lo. Haladak non kecharibom asorkar, BJP asorkar atum hadak ke hahon long. Ningkan 30 ke haladak ke akaprek aparty ke kengbot kengbat ta sakdam longlelo. Haladak ke non ruling bom Bharatiya Janata Party si chotholo. Alanglitum kerem pu batai sinat ta chethanthe. Lapen kedamtang ho sitame alanglitum si kehailo. La Nitin Nabin si haiponlo. Labangso anghoi ke. Sitame non abang ke kopi apotlo ma pulote alangli abang ke Member of Parliament penak. Alangli ke inut MP penaklo. Amatsi aphi abang ke alangli ke MLA anghoi abang ke che-resign nangkoklo. Labangso kache-resign pen anke haladak inghoi khali dokoklo. Lasi democratic aron atang ateng pen election puthot padothu nangkoklo. Si labangso Bankipur Legislative Assembly election padoponlo. Lapen labangso Legislative Assembly kepado pen non angthek keklang abang ke lahenlo je Prashant Kishor si haipontanglo. Si apu BJP anat pen ke masi chepatedunlo ma pulo tangte Neeraj Kumar pusi pu. Neeraj Kumar alangli si chepatedunlo je alanglitum aning kethe abang ke lahenlo. Bharatiya Janata Party atum aning kethe abang ke majok aphan le toidun chok pachepatedun sitame haidunji bon. pu henlo alangtum aning thek. Athe pi apot ma pulote haladak ningkan 30 alanglitum kehahon along lamso kalilo. Lapen ke kedamtang sitame alangtum si haiponlo. Lasi non lethot sitame alanglitum si haipo pusi alanglitum aning kethe dolo. Amatsi labangso Niraj Kumar aphan si alanglitum toidunlo, chepatedunlo, lapen ihin abang ke matlo ma pulo tangte kangtang klong ke Prashant Kishor. Alangli ke famous pik hangyang. Setame famous pik puvoiphit setame kedamtang setame dak Bharatiya Janata Party si kehai. Lapen ningkan 30 an alanglitum si hahonbom. Non ephoi setame hai un-e nang hai un-e pu alam lo. Setame aphi result apor abang ke parlin phitlo. Non apor abang ke kehaidunji ke aphi alam lo 19,000 lang margin. 19,000 an lang margin. Si la-an a-vote pen ilitum thekponlonglo Prashant Kishor abang si chepahaiponlo. Lalo, lasi ladak ilitum kachinipon nangji abang ke lahenlo. Je ilitum Arleng atum ta kacharlipon nangji abang ke, ilitum give up pu ahormu abang avedet nangji. Ilitum ingtonkok pu ahormu abang avedet nangji. Ilitum sangsedet nangji keklem abang. Itum non remdetlo tema, batai isi remdetlo, batai hini remdetlo, batai kethom remdetlo puvoiphit setame ilitum sangsedetlo pulote mo arnisi ke ilitum success longji. Non Prashant Kishor setame langdamlo pulo tangte alanglitum 2025 aningkan ke angton si remjaplo. Alanglitum aning kachethe ke lahenlo, penang an 50% abang ke haidunji bon pu. Athe pulo pulote Prashant Kishor alangli si arjap kluk lapen alangli ke famous pik abangphu. Alangli Janata Dal along setame ko-an keklem untang abangphu, kehai, kepahaiduntang abangphu. Setame aphi abang ke kopilo nangkeplangthu abang ke lap. Alanglitum seat 238 an kachepatedun setame la kadokave along setame remdunjaplo. Kerem par-edun pratlo. Langdam-etlo pulote alangli ke give up det nangpo, ingtonkok nangpo, aning kachethe, aning runhup si, aning chepabihek si alangli kaprek party dunjui nangpo. Setame alangli pu ke lahenlo, ne thithelang pusi pu. Ne thithe tik ke chesongji pusi pu. Labangso pen ajok aphi abang ke non abang ke ilitum thekponlonglo, alangli akeklem kedam akachepaduk akachesong pen ajok non abang ke alangli mena masi chepatedun plut khangyanglo. Amena masi thurdun plutlo, lapen hai ta haidetlo. Lata ke-ongso kali a-vote kehai-idun ta. Jo lapu. Lasi ilitum kacharlidun nangji abang ke lahenlo, alangli ason team kepangri thekpo abang. Alanglitum remkoklo tema setame alanglitum chekak ke. Alangli team aphan arjapthip, alangli party aphan chepangtangthip, lapen ke alangli pangri pame. Lapen ajok non abang ke alanglitum kehai athe setame cholonglo. Tangte ilitum Karbi Anglong ke, pini ilitum Karbi Anglong ke chopho cholo, chopo cholo, pi apotlo pulo tangte, ilitum pangrithip abang ta ave, arjapthip abang ta ave, ilitum lam kachetorko, lapen ke dortanglo pu atum saide. Setame ilitum lapuson aning kebi-ong si dolo pulo tangte lake ilitum hai un-elo ningkan 10 le thurdun setame. Setame ilitum jongsi hala Prashant Kishor ason chepangtangthip lapen ke rat atum along atok ano dam pen, alanglitum akesung alam chingki chethan dam pen, chepachini pen, ansose alanglitum kerung pangtui ponlo pulo tangte lake haivekji. Non ilitum Prashant Kishor along langdunlo pulote theklongpo ke. Alangli akaprek aningkan aphan ta chonghong jokplotlo. Pi apotlo pulo tangte 2025 aningkan alangtum angton remjaplo. Non 2026 aningkan ke isi a-vacant dokoklo, seat abang ke MLA seat. Non abang ke alangtum chepatedunlo, haidet khangyang along ke. Pi apotlo pulote lake alanglitum akeklem kachepaduk lapen ning isi kedong thek pen ajoksi alanglitum non chepahaiponlo. Lahenlo don marli atum, lasi ilitum kata kacharlidun nangji abang ke ning keding lapen ke chepaduk nangji lahenlo. Lalo pulote itum athe ta cholongpo lapen haipo. Ilitum ning isi dolo lapen pangripon theklo, team aphan langpon theklo pulo tangte, aning pabibepin lapen aning parungpon theklo pulo tangte ilitum haladak si kehai ke amena automatic masi vangjuipo. Lahenlo don atum, lasi itum kevangjilang arni le do-an setame chethanpon thubom lonang, neli nangtum aphan update ponbomji. Pini abang ke neli thek pen la-ansi thanpon.